Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Brand Bier, Volta Limburg, New Energy Systems en Bakkerij Stevens. Jao, de band Promulage op 't podium van de 11e van de 11e. Die gaon dalik de winnaar van de Sjeng begeleide. En ich höb 'm al gezeen. En de winnaar van de Sjeng, det is emes dae zien spore op accordeongebied ruimsjoots verdeend haet. Nou, det geldj zeker veur deze winnaar. Mer dao mót geer nog effe op wachte. Veer gaon mit de 11e van de 11e wiejer mit 't optraeje van de band Promulage oet Ech. Oh jao, en dalik Shakin DJ's. Ouch nog. Ich zoog wel ins ein beeldje mit wit en väöl blauw. Det sting op de sjouw bie ein hiel nette vrouw. Waat dao toen gebeurde, geer geluif 't ech neet. 't Sting dao te traone, ich dach, ich waer gek. Ge zit televisie, dao waas mich get oet. Gans Bels, Frankriek, Pruuse sting dao veur de roet. 't Ging óm ein wónjer, zo had me gedach. D'r waas väöl temptatie, veurzichtig gelach. Vriethof, laot uch hure! Kóm noe mer same, pak de trein. Kóm nao 't Vriethof, want hie is 't pas fijn. Dao jank ich Maria. En wanneer? Allein in 't duuster. Ich dach, ich waer Kila, 't kump door de drank. Es ich dan weer zeen det Maria dao jank. Dao jank ich Maria. Pak uch noe op en gank. Zo, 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 zo. Geput door de wermte is 't eine bars. Zeen bleujende traone of is 't soms hars? Ich kan 't uch neet zègke, ich weit 't ech neet. Es geer dan noe hergaot, höb ich det gezeen. Laot uch hure, ein, twee, drie, veer. Same pak de trein. Kóm nao 't Vriethof, want hie is 't pas fijn. Dao jank ich Maria. Allein in 't duuster. Ich dach, ich waer Kila, 't kump door de drank. Es ich dan weer zeen det Maria dao jank. Dao jank ich Maria. Pak uch noe op en gank. Mark van Goossen, dames en heren! Good! En veer gaon 't same doon. Veer gaon 't same doon. Ich wil alle hendjes op 't Vriethof op en neer zeen gaon. En same gaon veer zinge. Hey. Kóm noe mer same, pak uch de trein. Kóm nao 't Vriethof, want hie is 't pas fijn. Wae jank 't al, laot uch hure. Dao jank ich. Allein in 't duuster. Ich dach, ich waer Kila, 't kump door de drank. Es ich dan weer zeen det Maria dao jank. Dao jank ich Maria. Pak uch noe op en gank. Kóm noe mer same, pak uch de trein. Kóm nao 't Vriethof, want hie is 't pas fijn. Dao jank ich Maria. Allein in 't duuster. Ich dach, ich waer pilaat, 't kump door de drank. Es ich dan weer zeen det Maria dao jank. Dao jank dich, Maria. Maag ich noe op de gang? Dao jank dich, Maria. Maag ich noe op de gang? Dank u wel. 't Is werk vandaag. Erwin is d'r neet. Mer veer zeen waal in Mestreech. En ein kier per jaor in de winter kump hie ein hiel groot reuzeraad. Dus veer gaon mit z'n alle van links nao rechs, van links nao rechs. Wie ein reuzeraad, zo drejt 't leve. 't Is hiel dèks numme en ouch hiel dèks geve. Mer ein ding, dat blief toch biezónjer. Zo bös se gans bove en zo bös se ónger. Reuzeraad, drej mer door. Laot mich genete en noeits mie vergete wat ich verloor. Reuzeraad, drej mer door en laot mich zweve, want zo drejt 't leve. Reuzeraad, kóm, drej mer door. Jao! Springe! Zónger zörrigheid gaon ich in 't leve. Zo bös se gelökkig en zo zit 't tege. Kóm, stap mer in, laot alles weie. 't Raad geit weer drejje. Reuzeraad, drej mer door. Laot mich genete en noeits mie vergete wat ich verloor. Reuzeraad, drej mer door en laot mich zweve, want zo drejt 't leve. Reuzeraad, kóm, drej mer door. Reuzeraad, drej mer door en laot mich zweve, want zo drejt 't leve. Reuzeraad, kóm, drej mer door. Achter, achter. Want zo drejt 't leve. Reuzeraad, kóm, drej mer door. Dank u wel. En Promillage zou Promillage neet zeen es veer 't ouch neet euver ós moders zouwe höbbe. Dus ich zèk ein ding. Loester good wat de mam ouch zaet. Zóndigmiddig, koffiemelk en taegezin. Spraeke euver luuj, geklaag óm niks. Laot de pap mer zwetse, gemekker en gegrien. Veer blieve eeuwig same, zie aan zie. Wat de mam ouch zaet, wat de mam ouch zaet. Ich zal bie dich blieve, tot en tae. Kóm, gaef mich dien hand. Ich belaof, ich wil d'r blieve, ich zal bie dich blieve, zoe de deur. Ich geluif neet det 't vandaag gezellig wuuert. Banke bie die luuj is niks veur mich. Altied get te klage. Kiek ins op L1. Num mich ins verleef op de bein. Wat de mam ouch zaet, wat de mam ouch zaet. Ich zal bie dich blieve. Donnette, kóm, gaef mich dien handj. Ich belaof, ich bön 'ne bliever, ich zal bie dich blieve. Toe de deur. Paultje Pelser. Altied get te klage. Kiek ins op L1. Num mich ins verleef op de bein. Wat de mam ouch zaet, ich zal bie dich blieve. Donnette, kóm, gaef mich dien handj. Wat de mam ouch zaet, ich zal bie dich blieve. Donnette, kóm, gaef mich dien handj. Nog eine kier. Ich belaof, ich bön 'ne bliever, ich zal bie dich blieve. Toe de deur. Vriethof. Wat de mam ouch zaet. Oké, dankjewel. Jónges, laot uch hure, want deze kint geer allemaol. Ich wil ein Vriethof höbbe mit mer ein leedje. Wo in bronsgreun eikehout elke naaldje zingt, door 't mosse golveveld, wie des leeuwelings glimp. Waar de hóndj des herders schalt, langs de beekjes bónt. Daar is mien vaderland, Limburgs dierbaar oord. Laot uch hure! Daar is mien vaderland, Limburgs dierbaar oord. Sjoene vastelaovend. Veer zeen Promenage. Dankjewel. Dankjewel. Veer gaon weer snel wiejer. Veer gaon nao ein groep van drei manne. Ich höb 'm zjus al ins efkes gezeen. Drei manne die zjus ein hartstikke sjiek nummer höbbe gezónge. Ich wil 't neet zègke, mer 't ging euver get mit eine kale. Wèt geer al wae ich bedoel? 5 jaor zien ze bezig. 't Begós mit eine cover van Fietse Vreem. En kiek wo ze noe staon. Ze höbbe hartstikke väöl optraejes. 10 december kómme ze oet mit hun nuie cd. Hei zien ze veur uch, Marco, Michel en Eerappel, oftewel de Shakin DJ's. Jónges, veer gaon effe 't henneke de loch in doon. En veer gaon nao 't Wilde Westen touw. Degene waat deze neet kint, die haet 26 jaor ónger eine stein gelege. Wie? Wie? Det is waor neet. Ederein kint 'm, Eerappel, immer ins op. Jónges, Vriethof, veer gaon ein feesje bouwe! Jee, jee, jeeha! Jee, jee, jeeha! Veer gaon springe! Ein echte cowboy op zien peerd reej 's nachs door de woestijn. Zoe hielemaol allein, nae, dat vónd hae ech neet fijn. De cowboy keek toen op en huurde in zien rechteroer. 't Waore indiane en die zónge toen in koer. Jippie-yay, jippie-yay-yo. jao, v'r jaoge tusse waore hie veur vleis. De cowboy had plezeer en v'r dao nao touw gewees. Dao stond ein hieël sjoen meidske, ich kreeg 'm aan de kaak. De cowboy waor op slaag verleef. En ze rope same: Jónges, kóm mer! Jippie-jee, jippie-jee. 't Cowboyleed, dat geit zoe, zoe, zoe. Zoe, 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 zoe. 't Meidske vónj de cowboy leuk, dat had ich snel versloon. De cowboy vónj 'm waal oké en bleef nog eve staon. 't Boerderij op de mond maakde zien ruime hoer. Ze rope vol verleef. En ze zónge toen in koer. Jippie-jee, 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 jippie-jee. 't Cowboyleed, dat geit zoe, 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 zoe. Zoe, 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 zoe. Zoe, 't Cowboyleed, jónges, waat zit de sfeer hie lekker. Dankjewel. Dankjewel, vinj ich fair. Dit is good, huur. Jónges, 't volgende leedje kint geer allemaol. Pak de linkererm, pak de rechtererm. Sjûkermits mit Maria! Oh. En noe zinge v'r 'm lekker sjoen in 't Mestreechs. Veur ederein waat 'm neet kint. Lekker vas. Van iets rechts, v'r gaon sjoekele. En gaon v'r. Es de peen begint te kriebele en de bóls weer neet mee. De steeds met te wiebele, want de höbs geine zin. De wits dich al vervele, wits neet waat se mós doon. Kóm noe mer nao rös en gaon veer get d'raan doon. Zèk mer, Hanko. Shit, hè. De höbs neet van nutte en de drinks geine beer. De wils dich amusere en de hèls waat plezeer. De wits dich al vervele, wits neet waat se mós doon. Kóm noe mer nao rös en gaon veer get d'raan doon. Jónges, laot 't hure mit z'n alle. Zinge! Kóm noe mer same, kóm noe bie-ein. Geer kint noe sjokkele, dat is toch fijn. Eine wals! Eine wals mit Maria. En de wees in 't duuster, duuster, jao, duuster. Pikkeduuster. Geine tequila, neet veur de drank. Allein veur te danse en allein veur de zang. Eine wals. Eine wals mit Maria. Geet die aan de straat. Hie op de kumper. Hie kóch ich ein gitaar en sjreef ich ein leed. Hie speulde akkoorde, die klónke gaar neet. Ich waor nog gein popster, want hie is niks sjoen. Kóm noe mer nao rös en gaon. Jónges, vegels, vegels! Kóm noe mer same, kóm noe bie-ein. Geer kint noe sjokkele, dat is toch fijn. Eine wals, eine wals mit Maria. En de wees in 't duuster, duuster, jao, duuster. Pikkeduuster! Geine tequila, neet veur de drank. Allein veur te danse en allein veur de zang. Eine wals! Eine wals mit Maria. Is dat lekker, wief? Geet die aan de... Hey! Veer zinge hey! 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 Oh, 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 oh! Geine tequila, neet veur de drank. Allein veur te danse en allein veur de zang. Eine wals mit Maria. Dat is zo lekker. Geet die aan de... mit Maria. Geer die al de zaak. Jónges, tot de volgende kier. Tot Shakin DJ's. Hoi! Shakin DJ's! Jawel. Hè, hè. En blomme veur Marley. En kus ein kier nao achter, jónges. Hoi, hoi, hoi. Hè, hè. In Mestreech haet dit ein benkelik moment. Ich weit neet of ich 't good zèk. 't Zal bès. Eder jaor reik de Sjeng Kraft Compagnie eine pries oet. Det doon ze al zo lang es de 11e van de 11e besteit. Op 't Slevrouweplein dege ze det al. En natuurlik hie op de Vriethof ouch. 't Waor iers eine pries veur jóng talent. En taengewoordig is 't ein Achievement Award. En de pries, dae geit altied nao eine accordeonis. De jury van de Sjeng, want zo hèt de pries, treurt aan. De femilie Kraft treurt aan veur dit hiel biezunjere moment. De jury van de Sjeng haet eine veurzitter. En det is Theo Bovens. Theo, zwaai effe. En Theo Wassink, sorry. Ich verwar 'm mit ózze gouverneur. Det maak niks oet wiejer. En dae nump altied eine spraekstalmeister mit. Maag ich daoveur ein applaus veur de burgemeister van de 11e van de 11e, Lei Meijsen. Alive and kicking! Dames en hiere, de Sjeng. Henk haet 't al gezag. Veur eine grote accordeonis. En dit jaor höbbe v'r eine hiele speciale. Hae kreeg 't veur alles wat 'r op de Kwetsjbuul gedaon haet. En v'r höbbe tot nog toe neet verraoje wae 't is. En det geit noe gebeure. Mer mesjien kint geer mitraoje. Es ich zèk det de winnaar van de Sjeng van dit jaor gebaore is op 16 januari 1970. Wèt geer 't dan al? Es geer wèt det 'r es hobby's haet, boete de meziek, wandele en in de berg, wo sjnee ligk, skië. Wèt geer 't dan al? Begint al te kómme, hè? Hae is, nae, hae wól boswachter waere, mer hae is oeteindelik bekker gewore veurdet 'r in de meziek ging. Zien favoriete zien de Rolling Stones, Beirut, Wilco, Herbert Grönemeyer, Hubert van Goisern en de Pogues. Wèt geer 't dan al wae 't is? Es muzikant is 'r begós bie de drumband van sjötterie Sint Sebastianus. Jao, wèt geer 't al wae 't is? Hae haet vanaaf 12 jaor accordeon gespeeld op broelofte en partije in ein bendje dat hèdde de Enka's. Wèt geer al wae 't is? De man dae de accordeon definitief op de kaart van de Limburgse meziek haet gezat. Dae zien spore haet verdeend es muzikant, componis, producer en alles wat op meziekgebied meugelik is. De man dae vanaaf 1991 aangeslaote is bie Rowwen Hèze. De man dae es einige baeter kin speule es Flaco Jiménez. Dames en here, Limburgers en Limburgerinnekes, de Sjeng ABN AMRO Pries veur accordeon in Limburg. Nao 2011, bienao 2012, geit nao Tren William Enkevoort oet Saerum. En ómdat Tren vindj dat 'r 'ne pries neet allein verdeent es 'r in 'n band speelt, is hie ouch de res van de band Rowwen Hèze. Ich vraog receptie. Geduld, rustig wachte. Leo, wils se effe de pries officieel oetreike? De ABN AMRO-cheque. Wach effe, wach effe. Theo zaet, hè, wat zaes doe? Trent geeft deze prijs aan een goed doel, aan het Ronald McDonald Huis. Oké, dames en here. Ein mooi gebaar van Trent. En de femilie, de dochters van Sjeng Kraft, die mótte 'm oetreike, want dit is 't mooie beeldje wat se mit nao hoes moogs numme. Waal leuk, is neet van us dit jaor de Sjeng. Sjaer gedaon. En Maya en Beppie, de dochters van Sjeng Kraft, reike 'm oet. Dames en here, gaef 'm ein staande ovatie, de winnaar van de Sjeng 2011. En noe is d'r ein gooj traditie bie de 11 van de 11e. En det is det de winnaar van de Sjeng natuurlik ein leedje geit speule van Sjeng Kraft. En det is 't fraaie moment van deze daag. En 't leedje Ich bin zo verleefd, det moge v'r allemaol mitzinge. Hae weurt begeleid door Promulage. Dames en here, hie is de groeate accordeonist oet Zevenum, Trent van Enckevort. Good zo. Zwaai ouch efkes allemaol. Hoi! Jao, hiel good. Oh, Beb, jao, natuurlik. Dao dink Beb gelökkig aan. Good zo. Oké. Jao, is 't plein toe? Jao, Henk dae fluustert mich net in det 't plein toe is. Dus dink efkes good nao es geer gaot plasse. Geer kint d'r neet mier in. Good. De volgende twee minse die klaorstaon, die kómme oet Wieërt. En ich weit det die busse aanhang mitnumme. En die zeen vas allemaol hie, of neet? Jao, zeker. Nou, hie kómme ze speciaal veur uch. Ronald en Karin. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se d'r mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se d'r mer eine. Ich beleef mit dae van ós de gekste dinger. En ich snap d'r geine eine meter van. Hiel de tent zit op de kop es dae geit zinge. Jao, ich staon d'r aan te kieke waat ich kan. Nog hie, nog hie. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe is d'r ech mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Dae van ós is altied in veur gekke streke. Ech, ich snap d'r geine eine meter van. Hiel de tent zit op de kop es dae geit zinge. Jao, ich staon d'r aan te kieke waat ich kan. Dae van ós, dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe is d'r ech mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Ai, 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 't geit good. Oké, vriend, zoe meteen mit z'n alle hie, hè. Dae van ós is altied ein gouwe rentje. Magnifiek waat ich mit dae van ós beleef. En al is 't ouch ein bietje op 't rentje. Jao, ich staon d'r aan te kieke waat ich leef. Nog ein kier, hè. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe is d'r ech mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe is d'r ech mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe is d'r ech mer eine. Dae van ós, zèk, kindje, dae van ós. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Nae, dae van ós, zoe vinjs se nörges eine. Gojemiddig, Vriethof. Waat ein volk, zeg. Waat ein kolkende massa. Höbbe v'r allemaol zin in ein fieësje? Laot ich hure. Veer höbbe zin d'rin. Veer make. Ah, det mótte v'r. De zon schient. De zon schient. 't Is neet te geluive, veurig jaor stónge v'r hie in de stroumende raege. En dit jaor is 't hielemaol umgegange. Geweldig, dames en hiere. Veer zeen gruuts det v'r hie moge staon. En v'r gaon gaer veur uch 't nummer zinge. Dit smaakt nao mier. Ho, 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 ho. Nae, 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 nae. Nae, det is neet 't gooj nummer. Effe oplette. Volges mich nummer 8. Kump allemaol good, kump allemaol good. Kan gebeure, hè? Jao, kan gebeure. Smaakt nao mier. Jao, jao, jao. Maak ouch niks oet, maak ouch niks oet. Jao, det is 't. Dit smaakt nao mier. Hey, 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 hey. Nao de lange zomerstop leef ich langzaam op, es de leedjes menigte gebeure stiet. Huur dan wat d'r is gemaak, 't leedje det mich raak. waal prachtig en 't wuuert nog gekker. Minse allemachtig, waat is dit toch lekker. Dit is geniete, eder kier. Dit smaak gewoen nao mier. Oh, lekker! Dit is geniete! Hey, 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 hey. En dan in 't nuuje jaor staon ich d'r klaor, as de vastelaovend ziene doorstart heet. De onthulling, minder weer receptie in de rij. De bónte aovendje, die mis ich neet. Dan zing ich, lach ich, dans ich, dink ich, man, waat is dit gaaf. 't Giet d'r hard op aaf. Dit is geniete, dit is zalig van 't laeve. Laot dit mer langer dore, dink ich eder kier. Ich wil de hand, noe de vinger is gegaeve. Dit smaak gewoen nao mier. Noe is 't al prachtig en 't wuuert nog gekker. Minse allemachtig, waat is dit toch lekker. Dit is geniete, eder kier. Dit smaak gewoen nao mier. Ein aanloup höb ich pas genómme. Laot de vastelaovend noe mer kómme. Dit is geniete, dit is zalig van 't laeve. Laot dit mer langer dore, dink ich eder kier. Ich wil de hand, noe de vinger is gegaeve. Dit smaak gewoen nao mier. Noe is 't al prachtig en 't wuuert nog gekker. Minse allemachtig, waat is dit toch lekker. Dit is geniete, eder kier. Dit smaak gewoen nao mier. Dit smaak gewoen nao mier. Hey, wae vindj 't nao mier smake? Oei, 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 det geit hie mer good, dames en hiere. Waat ein fieës, waat ein weer, waat höbbe v'r toch good, hè. En v'r weite, vanaaf de 11e van de 11e, dan begint Limburg te laeve, hè. Dan geit 't beginne. Laot mer kómme, Limburg laef mit de vastelaovend. Al die henj de loch in en zwaaie van links nao rechts, hè. Alle kante op, dao kómme v'r. Hey, rechts, links, rechts, links. Ouch nao achter. Rechts. Van links nao rechts, nog ein kier. Links, rechts, links, rechts. Hey, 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 hey. 't Hingk weer in de loch, d'r is waat machtigs aan de hand. 't Vastelaovendvirus zit weer in 't Limburgland. Veer zeen de minse straole, kiek ins waat ein sjoen gezich. Veer laeve bie de winterstied, veer veule ós zoe lich. Ózze winterslaop, dae is veurbie. En kiek noe toch ins hie. Limburg laef mit de vastelaovend. Limburg laef mit die daag weer op. Van de merge tot den aovend stiet hie alles op de kop. En de loch is gevuld mit lichtjes. Alles wuuert hie weer opgefleurd. Want de herte van de minse zeen roead, gael, greun gekleurd. Hey, oh! Geweldig! En kiek ins óm dich haer, waat zeen de minse sjoen bekleid. Mit kleidjes, jeskes, hoedjes, pruukes, smiek en gekkigheid. En ouch de muzikante zeen mit mier of hiel allein. D'n eine zingk, d'n angere fluit, 't vrouwtje tamboerijn. Want de hiele stoet trèk weer veurbie. En kiek noe toch ins hie. Limburg zinge! Limburg laef mit de vastelaovend. Limburg laef mit die daag weer op. Van de merge tot den aovend stiet hie alles op de kop. En de loch is gevuld mit lichtjes. Natuurlik neet, waore ze good? Jao, ze waore gewoen hartstikke super. Ich gaon efkes kieke of de stumming nog e bietje d'rin zit. Höb geer 't kaajd? Höb geer hónger? Höb geer dors? Dat dach ich waal, want dat is altied in Limburg. Good, veer gaon nao Grubbevors. Jao. Jao, jao. 't Plek altied e bietje, hè, in Grubbevors. Oké, ze zitte hie niks in de finale van LVK. Ze höbbe twie kier höbbe ze gewónne. En ich höb efkes alweer ein verrassing veur uch. Ein primeur. Jao, jao. Ze höbbe de primeur. Hie zien ze veur us. René, Twan, Geert, oftewel de Daddezek. En we gaon sjoekele. Sjoekele, kóm mer. Links, rechs, links, rechs. Hae haw gestudeerd veur van alles en wis dus ouch alles 't bès. Toch neumde weej 'm de Verknallers, en det waas noe dök zjus de pès. Hae snapde neet wie hae mós viere, gedroog zich wie eine pias. Dus höbbe weej 'm mótte liere det van binne oet alles waas. Feesje! Waat 'ne mieteling, hae zuut zichzelf hie, hae löp allein neve zien sjoon. Waat 'ne kale kak, dae dat mich mer d'n hak, hae wèt neet ins wie hae mót doon. Waat 'ne mieteling, dae zuut zichzelf hie. Spegel, spegel aan de wand. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. En we gaon sjoekele. Links, rechs, links, rechs, links. Altied veurdet hae ging stappe, begreep hae ós toch weer verkierd. Weej ginge gewoen op de lappe, mer mesjeu haw zich flink opgedierd. Zoe viers se toch gen vastelaovend, in godsnaam, wo is dien verstand? Mer noe zag hae toch veelbelovend det 't binne bie 'm nog Waat 'ne mieteling, dae zuut zichzelf hie, hae löp allein neve zien sjoon. Waat 'ne kale kak, dae dat mich mer d'n hak, hae wèt neet ins wie hae mót doon. Waat 'ne mieteling, dae zuut zichzelf hie. Spegel, spegel aan de wand. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Waat 'ne mieteling, dae zuut zichzelf hie. Spegel, spegel aan de wand. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. Es se oeit wils barste, geef dan door dien kans, mer maak 'm iers mien man. En wie ben ich? Jao, de Miemeneer waas 't. Ózze nieje van dit jaor. Dus det kónt geer allemaol zeen, allemaol loestere. Veer gaon d'r eine doon, die allemaol. Wo zien de tamboerijne, wo zien de instrumente? Wo zien de tamboerijne? Det geit van: ja, la, la, la. Hey, hey, ja, la, la, la. Ik rammel van de dach. Twie, drie. Ja, la, la, la. Hey, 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 hey. Zèk mich ins, wie kriegs se hete koeke? Zèk mich ins, ich stóng zoe druug wie ein wors. Es ederein dae veur mich steit ins op wil doeke, want ich razel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Van Mestreech wies achter Grubbevors. Ich rammel van de dach. Ja, kump, hè. En we gaon springe. Ein, twie, drie, veer. Hey, hey, hey. Oh, tje, tje, tje. Zèk mich ins, waat steis dich hie te belle? Zèk mich ins, wo deit 't hie nog brandt? Gans Limburg wèt noe toch wie det se mós bestelle. Dus gank mer aan de kant. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Van Mestreech wies achter Grubbevors. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich rammel van de dach. Van Mestreech wies achter Grubbevors. Ich rammel van de dach. Van Mestreech wies achter Grubbevors. Ich rammel van de dach. Ja! Mestreech! Dankjewel, Mestreech! Ja, de rammele ze van de dors en dan gaon ze mit nonnevotte goeie. Waat höb geer nudig? Ja, good zoe. Proost, hè. Ja, ja. De nonnevotte die vloge hie euver 't Vriethof. Det waor ein optraeje van de Toddezek. Natuurlik ouch ex-winnaars van 't LVK. Es geer dink det v'r mit Tren van Enkevoort 't hoogtepunt höbbe gehad, ich dink 't neet. D'r kump nog zoe väöl. V'r gaon iers hiel efkes boodsjappe doon. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Brand Bier, Volta Limburg, New Energy Systems en Bakkerij Stevens.